Ah, ah, Bayo. Ah, my guy, my friend. My guy. Jesus. Man, it's been a while o. Jesus, na heaven I enter. Na heaven o. Omo, forget that thing, make you sit down. Ah, ah. See house. Oh. Omo, e don tey o. Na your house be this? Oh, na my house o, eh? Ah, hope say this place e no dey hard for you to locate. Hard wetin? As I dey ask people say I dey go to so so person house o, na im dem dey describe am. Eh? Dem don know you. Everybody for this area, dem know you. Eh, na because say dem dey benefit from me, so. Oh, you make am o. Na, and you, na so God want am na, eh? And na wetin, this one, na just the small thing wey God don do for my life o, eh? Make you dey see as things take soft. How? Ah, babe. Babe. Please come, let me introduce you to my friend. Bayo. Baby. Babe. Jesus! So, this is Bayo, the one I told you about. Okay, is this him? Yes. Okay, that was supposed to come and spend few days or so. Exactly. Oh, hi. Hi, Mr. Bayo. Bayo. Ah, my wife dey greet you now. That's what you dey look. Hi. Ah. Okay, na me she dey greet. Na you now. You are greeting me? Yes, sir. Welcome. Ah, thank you very much. Hope the journey wasn't stressful. Ah, it was not stressful. No. Okay, so what would you like to take? Water is fine. Just water, and you'll be fine. Ah, I'll be fine. Okay, I'm coming. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Na my wife be that now. Na your wife. Na my wife now. Why you dey look my wife like that? Ah, eh? You never change o. Oh, thank you. All right, babe, you can. You like what you see? Come on, stop that thing. Ah, ah, you dey do am? Because you wey I know that time, you no dey fit follow woman talk. All of a sudden, see wetin you go carry. You go carry caterpillar, Bayo, trailer, Bayo, Molue. Bayo. Ah, ah. You see all these things wey dey this house. You still dey ask me how I take do am. Eh, this one na small pass for wetin God don do now. Ah, ah. If God fit do this one, why you no go fit do that one for me? Eh? See yourself, you never change. Na so this community be. Omo, na so, just get money. Me don come here o. No ma, ah, ah, no worry. See house, see wife. Bayo, stop all these things, eh? See TV. Na so. This TV no too big. Ah, ah, this one no be those white and black wey we dey watch for village that year o. Sit down well well, make you watch. Wetin you would like to watch? Babe. Ah, ah. Bayo, Bayo. Ah. Bayo. Yeah, we brought it. If you want to sleep, you can just sit down, cover your body. Oh, if I wan lie down, na this one I go take cover my body. Yeah. Exactly. Oh, thank you. Oya na, Bayo, abeg, no sleep, make you fall for ground o. Just enjoy yourself, okay? No wahala. We go dey go inside, eh? Okay, una dey go inside be that o. Exactly. Good night. All right now. Bye-bye. Na so dem dey do for here? Hey! Hey! Ṣé ń sinwin ni? Àbẹ́ ń sí èrè? See my friend. Make una see my friend. See wetin he carry. He wan go lie down. Na lie o. No be say dem wan go sleep o. Dem come say make me I dey here, make me I dey sleep for here. Two of them come enter room. Wetin dem wan go do, we no know. No be say he wan sleep o. He no wan sleep. I no fit sleep. I no fit sleep. See my friend. See wetin my friend carry. Small money wey he get, he just stand up, see wetin he go marry. Person wey pass am. He leave other slim girls there, go carry big one. Money wey suppose take help the poor. See wetin he dey use am do. Me wey be say na my size. See, e go dey carry my size. My own size. Ha! We must learn a lesson. They come say make me I sleep here. If na you, you go sleep. If na you, can you sleep? Knowing fully well that something is going on inside that room. Yes, my friend go don dey three round. They go don dey drink water now, by now. You go dey hear, "Baby, I'm tired. Let's continue later." But your friend dey outside. You abandon your friend, your blood. Friendship. This man. Funny people. I need to think. This thing no fit go like that. E no fit go like that. He cannot abandon me, wey be him friend, wey be him blood, wey we gather grow up. He leave me here. Our mumu no too much. Uncle Mayo, what is it now? Wetin happen? Bayo, what is the problem now? Scorpion bites me! Scorpion! Scorpion for this house? Scorpion! Funny people. Bayo, inside this house, scorpion, we just fumigate now. Which one be scorpion again? Bayo, wetin happen now? Eh? Scorpion bites me! My village people don get me. Scorpion! Which one be scorpion this night again? Now, Bayo, scorpion no dey this house. As I lie down for here, na one scorpion climb me, na e bite my hand. Now why you come dey shout? Okay, you know what? Babe, please bring red oil. Ah, it's not about red oil, no be red oil. No be red oil. So, wetin we go do? My elder brother, na scorpion kill am. Ah, wait, wait, I don't understand. Una get generational curse or something? I don't understand. For our family, if scorpion bite us, we dey quick die. As I dey like this now, I have 5 minutes. Abeg o, Bayo, abeg. Eh? No be that one you go use do visitor for me o. Abeg, no come die for my house. Just call my family, tell them say I don die, because after 5 minutes, I go soon die. Bayo, wait, wait, wait. Okay, you understand? Eh? Since red oil no go do am, wetin be the solution? As you even dey talk red oil, now I dey remember my elder brother, because na red oil dem put for am. As dem put red oil, from 5 minutes, e reduce to 2 minutes, na e die. Bayo, what is the solution? Abi? Yes. Sir, please speak up so we know what to do, please. The solution? Yes. The solution no possible. Bayo, wetin be the solution? Eh? I'm ready to do whatever you want now. Abeg, no come die for my house now. The solution? Oh yeah, come, make I tell you the solution. Baby, go, go, go and listen to him. I dey hear you. For our family, one scorpion bite us, because na scorpion kill my elder brother. And when they apply oil, he die. So I no wan die. Abi you want me I die? I don't want you to die, okay? Please. What is the solution? Now I wan tell you so. Once scorpion bite us for hand, we go put the hand for woman this thing. I don't understand. Like, Wetin be woman this thing? I don't understand. Go the hand. You gats chook am inside woman this thing. Bayo, time no dey. Wetin, explain? Wetin be the woman this thing? Go put hand for woman toto. Jesus! Jesus! Toto. Jesus. Na toto, toto. But woman no dey here now. Na why I say make I just die, because the woman wey dey here, e no fit gree. Oh, okay, okay. Just call my family. It's enough, it's enough, it's enough, it's enough. Calm down. Yeah? Make I follow my wife talk. Okay? Okay. Babe, what's up? What did he say? My love. So now, eh? Okay. He said the solution to this is that he puts his finger in a woman's private part. There's no other woman here. Exactly. So that was what I told him. But then, if he doesn't do this, babe, he's going to die, and we do not want problems for ourselves. Bayo, wait! Bayo, please, please, wait. Babe, no. Babe, chill, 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 babe. Please, just let him just put his finger one time, please, and it will all be over, okay, babe? Please. Babe, you know I'm a married woman. I know, you're married to me. Calm down, babe, please. Eh? We don't want problems to ourselves. Bayo, babe, babe, okay, okay, Bayo, yeah, yeah, babe. See, okay, just calm down, okay? It will all be over, all right? Okay, it's fine. I will not die. Bayo. Eh? Do wetin you wan do. Eh? No dey ask me question. Do wetin you wan do. You are a bad boy. Let's go. You are a bad boy. You are a bad boy. Are you okay now? My brother. My brother. My brother. Na good Samaritan na you be. If no be you, I for don die. It's okay. Hmm? Can we go back to sleep now? Yes, I'm okay now. Thank you. Ah, thank you, my brother. Good night, please. God will bless you. You will never lack. Na woman, una dey see woman being o, better woman being. But e work o, e work o. Hey, see everywhere cold. E be like fridge, freezer. Everywhere just soft. Shoe. Ah, I wish say na this one I put. Hey! Once like this, I just think, oh, this thing no fit go like this o. The earlier you learn to be who you are, the better it will be for you. Man, know thyself. You don't know yourself. Bayo! Bayo, wetin happen? Wetin happen? Ah, scorpion, scorpion, scorpion! There's no scorpion in this house now, eh? There is no scorpion, eh? Okay, okay, Bayo. Eh? Where did the scorpion bite you? Eh? Where did the scorpion for bite you now? Eh? Bayo, where did the scorpion bite you? Okay, where e take bite me? Yes, where? This one different though, different from the other one. Eh, tell us now. Tell us where it beats you so we know what to do. Ah. Na the scorpion, as I dey lie down, as I dey sleep, na scorpion bite. Bayo, where did the scorpion bite you? Na here. For your trouser? Here, here, as in scorpion enter here, bite me. Bayo, I no understand. You dey point your trouser for me. E bite you for trouser? No, na for my blockers. E bite me for my blockers. Please, wait. Just calm down. You sleep for here. Eh? Scorpion enter your trouser. Trouser wey you for zip, bite your blockers. Na so dem dey do. Na so all those scorpion dey do. Na so dem dey do. So wetin be the solution for this one now? The solution? Abi? Yes, just tell us the solution. Solution. Na the same solution now. Na the same thing, the same place where I put my hand that time. Okay, okay, wait. If I'm understanding you right, the same way wey you take put your finger, you go put the blockers. Abi? Abi? Okay. You know what? Eh? Calm down. Don't cry, eh? I wan die. Just calm down, eh? Know wetin you go do? Just give me like 1 or 2 minutes, okay? Make I go bring the solution for you. Eh, make I go prepare the solution. Eh? Okay. You are a good friend. Say good friend. Omo, you work o. Work o. Omo, this one. Where that idiot? Jesus! Idiot! Jesus! Wey call himself my friend? Jesus. Idiot! Eh? You come my house, come dey enjoy my wife for free? You are stupid. Rubbish. Stupid friend!